Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos lo papia di un torneo di Champ of the Champs cu ta tuma lugar na Barcadera Dome. Nos amigo Jamie Tromp aki nan ta representando Champ of the Champs awe tardi. Cu kende nos ta bay conversa riba e torneo di softball cu ya ta bay di shete? Di shete? No, di nuebe aña cu Champ of the Champs a ser organisa aki Aruba pa Royal Power. Laga nos bay pa un time out cortico asina aki nos bin bek nos ta conversando cu señor Jamie Tromp. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta cu Jamie Tromp di Champ of the Champs. Jamie, bon bini. Danki Claret. Nuebe aña. Nuebe aña. Bo ke abo ta nuebe aña den Champ of the Champs? Exactamente, si. Nos a cuminsa cune y nos tin cu bisa cu ya nos ta preparando caba pa e di dies aña, cual cu ta bira un bon. Dos luz, ta un monster. Nos ta preparando fuertemente pa e ya contactonan awor haci caba. Manera bo sa Andy Cruz ta un persona bastante dinamico y e ta proactivo den su. Den tur cos. Den tur cos. Cos cu e haci. No, no, mi ta, mi tin un aprecio hopi pasobra loke el haci cu softball. Softball lo ta morto awe si no ta p'e. Sigur. Mi ta bis'é cu boca grandi y esun cu ta kere lo contrario bin contradeci mi. Bisa mi na unda, na unda softball a muri pasobra cu tin fast pitch, tin hasta chikitonan ta hungando, mucho muhe ta hungando. Ey no Rob, cosnan cu nos ta core core organisa un campeonato pa nos biaha bay Hulanda. Esey mi ta lubida cu nunca mas. Cu ya, ami ta dirigente di deporte. Pa mi cu subi, vlieg subi nunca mas. Nunca. Nunca mas, nunca lo subi. Tende. Cuanto ekipo ta bini? Bon, nos tin shete ekipo internacional. Entre nan nos tin tambe e ekiponan di dama, cual cu ta un ekipo di dama, y tin dos ekipo di Aruba cual cu lo bay enfrenta e ekipo di dama aki. E ekipo di dama aki ta bini di Santo Domingo, tambe e ekiponan di caballero ta bini di Santo Domingo, Corsou. Nan ta forma shete team. Cuanto team ta bini di Santo Domingo? Uno so? No, ta bini en total, si mi no ekiboca, tres. Tres Santo Domingo? Tres a cuatro ekipo. Anto di Corsou ta bini? Di Corsou ta bini dos ekipo. Dos ekipo. Anto Aruba tin un. No, si mi no ekiboca, e por ta cuater y tres. Aruba? Ta shete, no, no, shete internacional, no? Nos papia djes dos team. Ok. Ah, djes dos team? Djes dos team en total. Si no papia awor di teamnan internacional. Ok, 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 no, no. Ta shete en total. Awor mi ta comprende, pasobra cu el a cuminsa, e campeonato a cuminsa caba, e torneo a cuminsa. Si, ayera cu nos a cuminsa, e tabata manera semper cu nos cuminsa cune riba djaluna, e tin un bon asistencia. Awor aki, djabièrnè ta bay tin apertura oficial? Djabièrnè ta apertura oficial, nos ta bay tin banda, manera tur aña nos ta haci. Cua banda ta toca djabièrnè? Djabièrnè ta TST, nos ta bay tin Geo di Corsou, djasabra. Gio? Geo. Geo, no Gio. Geo, Geo Guerrero? Geo. Geo di Kòrsou i nos ta bai tin Delicious e mesun dia ei. I djadumingu nos ta bai tin Tsunami. Tsunami djadumingu? Korektamente. Nos ser'é ku broche di oro ku Tsunami. Ey, ta mustra bon. Si, pa mester aklar'é, nos no ta haya sponsor kon ke, nos no ta haya ayudo kon ke, pero manera bo sa nos ta purba di cover nos gastunan via e entrada tambe. Nos no ta bai kobra Un entrada astronomico, pero si nos ta cobra tres florin na entrada y e momentonan ke bandanan ta toca nos ta cobrando cinco y dies florin, cual cu ta bira djadomingo ta bira dies florin despues di cuatro djatardi. Ok, entonces cinco pa djabièrnè, dies pa djadomingo. No, e ta bira tres florin durante siman. No, e bandanan, ora e bandanan toca. Si, ora e bandanan ta toca ta cinco florin djabièrnè, anto dies djadomingo. Djadomingo, si, djasabra tambe ta cinco y djadomingo. Djadomingo tambe, djasabra tambe tin banda? Si. Djabièrnè, djasabra i djadumingu. Kuantu ora mi tin ku drumi dia nei? Bon, wak bo drumi, wak bo drumi ku un kos di more ei. Televidente, laga nos bai pa un time out kotiku, si Nicolas Gilberto ta kombersando mas ku Jimmy Tromp di e tremendo kampionato torneo di Champions of the Champions ku ta tuma lugá na Barcadera Dome, ayanan na Valley Duracell. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Jamie Tromp di e organisashon di Champ of the Champs. Jamie, kua ta nos mihó pitcher ora ki den fast pitch? Poi? Bon, bo sa. E ki edat nos ta hunga e torneo aki? Abrí? Edat ki ta, si, si, no, di edat nos no por papia, pasobra nos tin ayer anochi mes nos tabata tin un pitcher di sesenta aña. E carbon e pitcher aki of picheonan di Champ of the Champs ta picheo habri, e ta modified pero habri, e no ta un fast pitch, pero si bo mester koe mitar di fast pitch tir'é e ta e ta yega hopi lihé. I nos tin den pasado por ehèmpel e pitchernan internashonal ku awor aki nan ta hungando na Canada, by the way nos tin dos Arubiano hungando ei den, tur dos. Ku ta si Arno, yu di Henky no? Yu di Henky i Ku yu di yu di Chikí, kual ku ta Eldrick i Dandan nos ta yam'é. E yama Angelo, Angelo Dandan, si, nos ta yam'é i nan ta Angelo ta pitcher toch? Angelo ta pitcher, pa nos na e momentonan aki e ta un, laga nos bisa den e top, ya ku Poi ya no ta den e No, pero Poi ta grandi kaba no. Si, Poi tin kasi den su sinkuenta kaba, pero e ta ei, e ta ei. 69. No, sinkuenta, sinkuenta. Pero e ta den, e ta den shape ainda si, e ta tira. Pero nos ta trahando pa nos por trece e mucha yongnan tambe por, bo sa, representa nos. Aña pasa bo sa no, increíble loke bo mira den e weekend ey, increíble. Mi Aña keda pasa contento tabata no. Ramon Jones no, a mentira cu awor ke nan ta tirando pa Venezuela. Pa Venezuela den campeonato mundial. Campeonato mundial. E ta bon pitcher hoor. E ta e di dos miho di mundo si mi no ta ekiboca. Si, si, pero e ta el a bira un poco di bin yuda seleccion. Si, corecto. Mi ta tira poco bala, increíble mano. Huma, mitar ke tira, bon ta wak. Ami no ke enfrent'é ora e tira full. Si como e tin spring den e bala nan, ki lanta bay halto ki cos. Segun mi a wak, mi ke sa ke tin un size di sapato djes tres. Anto ora ke lanta bula, bo sa e circle, e su pia rechts ta yega riba e circle liña. Aha, anto ainda falta pa tira su pia links. Links, pe bin abou. Pe bin abou. Masha duro mes a ta tira. Toevallig mi tin wega ayer di Yankees ku ta kòrda kua team. Anto e kai di e primera base di Yankees ku e bala anto e tiro ta haltu anto el a kai net banda di e base pero e suerte di e kai ta ke tin seis tres pero seis dos lo yega. Ora mi sa e pia grandi mi a kòrda riba esei. Ta si wak no mira e kai tira e kai ta pero e ta train masha duro mes. Ta tira tur dia shen sikonda bala. Tur dia mi a mira. Tur dia shen sikonda bala. Bo sa ku softball no ta e. E manera ku bo ta tira bala, e mechanics ta natural pa bo kurpa. Korektamente. Al kontrario di, al kontrario di beisbòl. Beisbòl net net lo kontrario. Korekto. Bo kompra p'esei bo tin ku kuida bo kurpa. Foral beisbòl bo tin ku kuida bo kurpa masha hopi mes pa bo kuida bo brasa. I sòftbòl e ta bai di mes. E ta bai di mes, si. Ki speed nos tirando na Aruba aki? Bo sa mi ta kere nos ta yega na un setenta nei, pasobra si bo koe internashonal, si bo koe manera Ramon Jones. Bo ta papiando di fast pitch o bo ta papiando di modified? Sí, fast pitch. Sí, mi ta kalkulá nos ta yega nos setenta nei. Dan sigur ta yeg'é, Poi ya el a baha un tiki, pero nos tin algun otro pitchernan biniendo. Nos ta bezig ku e cubano ku ta train di muchanan tambe ku nos tin un par di nan ku ta biniendo basta bon, sí. Bo ta kontento kon e desaroyo di softball ta bayendo? Mi ta hopi kontento. Mi ta un beisbolista, manera bo sa, di bida, pero mi tin ku bisa ku e komentarionan ku bo ta tene rònt di beisbòl i kompará ku sòftbòl, nos ta hopi mas leu mihó bezig ku e beisbòl. E ta hasi bo doló kaminda? E ta hasi mi hopi doló, sigur ku si. So mi ta un beisbolista i sòftbòl m'a dediká mi mes na dje, m'a bira pitcher. Ma tira Softball? Sigur no, fast pitch. Eh? Ma tira y nos a koe campeon. Sero, bo ser invita mi bo hago hunga lo mas saco. Bo capaz copia mi style. Pero en todo caso, mi, mi, mi ta sinti masha duele mes con nos ta wak baseball ta bay atras y softball ta bayendo dilanti. Esey mi no tin duele pele si, cu ta bayendo dilanti. Mi ta haya cu mester ta algo man den man cu tur dos por bay padilanti. Bo sa cu Organisacion Olimpico, COI, Comisión Olímpico Internacional, Comité Olímpico Internacional, ta exigí pa softball y baseball bai bou un federacion, no? Sí. El mester sosode na Aruba tambe. Sí, mi ta kere esei lo ta e mihó opcion. El mester sosode, anto, pro, pa baseball mi tin otro formula tambe pasobra cu tin mucho liga, tin mucho isla den baseball. Esei ta tranca desaroyo. Sí, ta tranca desaroyo pasobra ora nos yega afó, bo ta haya bo cu muchanan cu tin, of ya, cu ta hopi mas mihó prepará kisas of cu ta den un nivel un tiki mas alto, simplemente pasobra nan tin un solo liga. Mihó mihó structura, bo ta wak, bo ta bo ta guia mihó, bo ta bo ta no bro, tin tur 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 su ventahanan cu e tini. Ey ban keda un rato riba esaki, dus Jones no e ta bin Yankee la. No, Yankee lastimamente no ta bin. Campeonato grandi na na As a matter of fact lo tabata hopi great si nos campeonato lo tabata den un otro temporada pasobra lo bo no haya solamente Ramon, sino lo bo haya otro pitchernan tambe cu ta bezig awor aki nan tirando. Por ehempel den e caso di Dan cu Eldrick, ta tres aña pasa cu Hulanda a bin Aruba a wak. e desaroyo desaroyo di muchanan aki, nan a disidí ku nan ta bai invitá nan i Eldrick ya bai kaba un biaha i den e kaso ku nan a purba wak si nan por haya un pitcher mas i den Angelo Arnold nan a haya no solamente un pitcher sino un prome bate, un primera base, un shortstop. Dus e ta hunga all around. Utility player di biaha. Korekto. Televidente, Champ of the Champs ta tuma lugar riba veld di Duracell. A kuminsá djadumingu ku a pasa ei, e ta bai terminá e siman e djadumingu ku ta bini. Djabièrnè te djabièrnè ta bai tin TST, un banda di lokal. Ta bai tin, no Geo Guerrero, pero Geo. Geo Band. I ta bai tin Delicious djabièrnè. Entrada ta sinku florin. Djasabra ta bai tin ken? No, esei ta djasabra. E último dos ta. Ah, e último dos ta di. Korekto, i djadumingu ta bira Tsunami. Tsunami, ku ta bai ta bira dies florin. Ta bai tin ECP i e último di e Road March ku ta, si, di Tsunami. Ah, ok, ok. Mi ta kòrda nòmber Esun ku gana Road March. Road March. E ta bai, e tambe ta bai tin, tambe ta, e ta primintí. ECB, si. ECB, e ta primintí di bira algu masha grandi. Primintí no, e ta bai bira grandi, pasobra Champ of the Champs, no por nada e ta bayendo pa su di nuebe aña, televidentenan. Porque weta, kiko ta pasa den softball? Mi ta bishi, nos ta invitá bo dje bo kaba. Sea bo no por bin, bin den siman, bo ta bisa weta kon nan ta hasi, kiko nan ta hasiendo. Weekend bo no mag pèrdè pasobra ku einan e kandela ta bai reventá. 30 wega. 30 wega by the way, henter siman. Ora dediká na dos baluarte tambe. Ken nan ta atrobe? E ta Henk Arnold. I Dodgy Lee. Eksaktamente, Dodgy Lee. Bon oportunidat pa bo si wak e weganan aki. Hermano, pabien. Danki. Mi ta spera, mi sa ke ta bai bon. Mi sa, mi sa, mi sa ke ta. Invita Claret bin pidi, wak si Claret por pidi ainda. Nos ta puru, nos ta puru. Thank you. Danki.